Tha Sgoil mar phearsa, tha caractar aig Sgoil, dòigh nàdair sònraichte. Tha Sgoil mar phearsa, tha caractar aig Sgoil, dòigh nàdair sònraichte. Tha seo a' fàs agus a h-uile ginealach a thig tro na clasaichean a' cur ris. Tha seo a' fàs agus a h-uile ginealach a thig tro na clasaichean a' cur ris. Like the generation of leaves, the lives of mortal men. Now the wind scatters the old leaves across the earth. Now the living timber bursts with new buds, a spring comes round again, and so as men. As one generation comes to life, another dies away. Heimlich, what is it? A civilian, sir. Oh, my God, really? Bidh iad moiteil asad air a lot. Bella horrida bella, et fibrium spumatum sanguini cerno. Eòlastan eadar-theangaiche o Bheurla. I see. Ò, slòigh, mar as fheàrr, Patterson. I see wars, horrible wars, and the Tiber flowing with much blood. Sgoinneil, 's dòcha gum bi thu fhèin a rinn an sgoil seo fhathast, a phlagadaich ma dh'fhaodte, anns a' ghùn a tha seo, sàraichte a' sgrìobhadh litrichean agus aithisgean agus cailc fod ìnean. Cò thuirt siud na faclan mu dheidhinn an Tiber, tha mi a' ciallachadh, Eòlastan? Virgil, 's dòcha. 'S dòcha. An leabhar? An Aeneid, sir. Ò, tha mi an dùil. Seo a-nis fear goirid dhuibh. Fortune favours the brave. Chaingeil. Terence, sir. Ò, math dha-rìribh. Sgrìobhadair sònraichte le deagh mhoraltachd, deagh riochdachadh agus deagh laideann. Hell to ships, hell to men, hell to cities. Patterson? Aeschylus, sir. Agus cò air a bha e a' bruidhinn agus cò mu dheidhinn, Eòlastan? Chan eil cuimhne agam, sir. Chan eil cuimhne. An do dh'fhàg thu duineachan na chadal ann an leabaidh nan oisean an-diugh? A Mhairead! Agamemnon, mu dheidhinn Helen. Freagairt cheart bho chaileag far an tuath. An duineachan sa cheart cho geur le do phiuthar Seònais. This is the one best omen, to fight in the defence of one's country. An d'fhuair thu siud, a Chaimbeul, agus cò sgrìobh? Homer, san Iliad, sir. Ò! Sgoinneil! Agus, leis mar a tha an saoghal a' dol, cò aig a brath nach faigh sibh pèinean gorm sin? Gunna ga losgadh ann an Sarajevo agus am fuaim a' toirt sgaladh na gcreag air feadh na Roinn Eòrpa. Cunnartan ann no às, tha cothroman ann. Cothroman màirt gu turradan tròin le Iliad Homer nad fhacal droma. Bha m' athair airson cogadh nam Boer. 'S e sin ag ràdh ma tha luchd-poilitigs is pròisean airson sabaid, gum bu chòir àrmachd a chur orra agus gabhail dhaibh. Can thusa le d' athair nach eil samhla sam bith aig a' chòmhstri seo le cogadh nam Boer. 'S e a th' ann ach dòigh dha na bochda cumhachd a thoirt air falbh bho phriùsan agus luchd-poilitigs. Ma thig òganaich mar sibh fhèin a shabaid anns a' chogadh a tha seo, feumaidh sibh piseach a thoirt air an taobh. Deagh chothrom do dhaoine mar sibh fhèin, mic-croitearan, greamairean, iasgairean, saoghal ùr a chruthachadh. Ach an robh Serbia no gan clue, dè an cluiche a th' againn anns na h-àiteachan sin? Cha robh sinn ag iarraidh an Iliad a leughadh, an do dh'ionnsaich thu càil idir? Tha balaichean tròin anns an Tuirt. Sin agad far a bheil saoghal sìobhalta anns an latha an-diugh. Gheibh sibh cothroman nach d' fhuair mise. Bliadhnaichean air sealladh, a' càrnadh eòlas a-muigh an eòlais a fhuair sibh anns an sgoil. Gheibh sibh glòir agus urram. Bhios na sgiathan fad ur beatha ge brith càit an siubhail sibh. Sin a tha mo bhràthair ag ràdh. 'S e esan air soidhne an-àird. Ò, ceum ceart agus ceum gaisgeil. Chan eil duine nach deach seachad air a starsaich fhèin a rinn dad as fhiach. Tha eachdraidh ag innse sin dhuinn. Thuirt e gum bi sibh air ur dòigh. Ò, tha, is mi tha. Agus an dèidh a' chogaidh, b' fheàrr dhomh uidheamachadh airson rud sam bith, tuigse aige air an t-saoghal, còmhla ri Beurla fhileanta, eòlas air mathematics, science agus mothachadh air an linn chlasaigeach. Oh, I go, for it is done. The bell invites me. Hear it not, Duncan, for it is a knell that summons thee to heaven or to hell. Wake, Duncan, with thy knocking. I would thou couldst. Gabhaibh air socair air an rathad a-mach. The generations of leaves, the lives of mortal men. Now the wind scatters the old leaves across the earth. And now the living timber bursts with new buds as spring comes round again. So with life, and so with men, as one generation comes to life, another dies away. Seo. Litir phearsanta seo, a Chaimh. Tapadh leat, a Mhaighstir MacRath. Droch naidheachd? Litir bho Acadamaidh Pheairt, a' toirt taing dhomh airson an ùidh a th' ann an obair nam maighstir-sgoile. Mac do dh'innis e dha. O mihi praetentius referat, si iubitur annus. Air ciallachadh? Ò, tha mi duilich. Bidh mi dìreach gur e fear mathematics a th' annam. Na, b' urrainn do Iupatar na bliadhnaichean aiseag air ais dhomh. Seadh. Air ciallachadh? Tha mi air fuireach ro fhada anns an àite a tha seo. Chan eil anns a' bhaile seo ach fàileadh agus sgadan-saillte agus bòtannan an làimh. 'S iomadh àite tòrr nas miosa a bhith a' faighinn daoine an seo. Buinidh tusa dha ge-tà. Na bithinn air èisteachd le comhairle m' athar. Never spend more than 10 years work in a garden, 5 years setting out flowers, 5 years watching them bloom. Then only do you see their rot and mildew set in. Dìreach car coltach ri obair maighstir-sgoile. Daoine iasgaidh adhartach mar sibh fhèin agus Maighstir MacÌomhair ag ràdh gu bheil an t-àm aig an t-amadan an t-àite fhàgail ach aig Chan eil sinn uair sam bith a' tighinn a-steach ann, agus tha mi cinnteach gu bheil Maighstir MacÌomhair aon rud. Chì mi anns na sùilean agad e. Is fheàrr dha na cuileanan a bhith a' feuchainn ri na leòmhann a thoirt sìos. 'S fhada bhon a bha thu a' fuireach anns an t-uisge. Air neo, dh'fhaodadh tu do chasan a thoirt leat a-mach às a seo a dh'àiteigin eile. Tha mise air mo dhòigh an seo, chan eil adhbhar sam bith mo chasan a thoirt leam. Sin. Nì seo, dè bh' aca ri ràdh roimh an talamh bhaile. Goll agus Boll. Bha Provost Anderson na làn ghlòir gun teagamh sam bith mu dheidhinn earbsa agus an Union Jack, an rìgh agus am Pàrtaidh Tòraidheach. Bha am Bàillidh MacIlleathain ann le cop ri bhus mar as àbhaist. Bha fear eile ann, a' toirt càin air na briathran a chuala mi fhèin airson a' chiad uair sa chlas agaibhse. In peace, Oh, nothing so becomes a man as modesty, stillness and humility. But when the blast of war blows in our ears, imitate the action of the tiger, stiffen the sinews, summon up the blood, disguise fair nature for hard-favoured rage, then lend the eye a terrible aspect. Sure. Chan eil mise cho cinnteach mun a' chùis, a dh'aindeoin na tha tachairt air feadh an rìoghachd, a chealla-ghlò, na brataichan a' luasgadh, iteagan nam faoileagan air an spionnadh asta. Tha thu a' faighinn coire dhòmhsa, a Bhill. Rud cunnartach san ogham nuair a tha e a' spionnadh dhaoine bhon phrìomhaidh. Nach e sin a tha ar cliù a chosnadh do dh'Albannaich, a' measgachadh le gach treubh agus cinneadh, gan noiteachadh, a' cur air adhart gnìomhachasan air na cladaichean aca. Carnegie ann an Ameireaga, Livingstone ann an Afraga, MacGuaire ann an Astràilia. Cha thuig thusa sin, seach nach robh ach a' cosnadh am bàta bhrig. Dè tha sibh a' feuchainn ri ràdh? Chan eil foghlam nas fheàrr na cùl a chur ri cladaichean eòlach. Nì e duine uasal de mhic na gcruitearan, nì e ga saoradh bho slabhraidhean bochdainn. Seall ormsa, mac eilthireach à Èirinn, a bha mar ràill de ghàirnealair. Agus tha sin a' toirt oirbh a bhith a' cur taic ris a' chogadh. An logha grod anns an rìoghachd a tha seo. Tha an clas system, tha e freumhaichte agus sìorraidh. Agus nuair a thogas na fir òga an cuid raidhfil, tha iad a' gabhail grèim air dòchas gun atharraich cùisean. Bheir e dhuinn sìth anns an Roinn Eòrpa, agus bidh ceartas a' riaghladh ann am Breatainn. Sin airson a tha mise a' cur mo thaic ris a' chogadh. Chan ann air sgàth miann dòrtadh falamh mar am Bàillidh MacIlleathain, air neo a' gaoradh do bhratach mar am Provost Anderson, chan eil sin ach gòraich agus gleadhaich. Tha mise cinnteach gun tig saoghal nas fheàrr agus nas cothromaiche às an strì a tha seo. Tha mi an dòchas gu bheil sibh ceart. An Dàmhair, 1915. Maighstir Gibson. Dè fear de do sheann sgoilearan a tha an seo? Ruairidh Moireasdan. Cha chreideadh sibh an toileachas a thug ur litir dhomh sa mhadainn an-diugh. Cha mhòr gun urrainn dhomh chreidsinn gu bheil an cogadh seo san dàrna bliadhna. Is fhada bho bha mi airson sgrìobhadh thugaibh, ach dh'fheumadh ùine mhòr anns an ospadal mus b' urrainn dhomh peann a chleachdadh. Nì mi a' chùis a-nis. Innsidh mi dhuibh mar a thachair. Thòisich e aig leth-uair an dèidh 7 sa mhadainn. Fuaimean iargalta os ur cionn. Crùb sìos! Crùb sìos! Fuaimean sgriosail. Shells de gach seòrsa. Dìon mar an dealanach os ur cionn airson sgrios ur nàimhdean. 5000 cannan, 100 a thimcheall oirnn, a' clùmh-sgreuch còmhla geàrr is pluain a' losgadh. Mu dheidhinn uairean, thogadh na cùisean. Come on, you jocks! Let's move forward! Come on, come on, come on! Air ar slighe chun an loidhne toisich, sinn a' gabhail fasgadh bho na shells nan Gearmailteach ann an redoubts ri taobh an rathaid. Saighdearan Eòin gan giùlain fhèin air clò-leapan. Prìsean nan Gearmailteach gan dràibheadh air ais fo ghard. Handy off, you filthy Germans! Schnell, schnell! Hack, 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 hack! Chaidh grunnan an leòin agus mharbh aon Chan eagal leam 's cha chàs. Aon turas aig deireadh an t-samhain, bidh na chlaiseachan na guairneas toll. Get this trench dry! Use the spade! Get a move on! Loisg e fàs uabhasach fuar. Gus mo fhreagairt air mo làmh leis an fhuachd. Gaothan air thuath a' tighinn troimhe mar sgian, mar gun robh e dìreach a' tighinn bho na steppes ann an Russia. Fhathast tha trusgaid samhraidh, an aon trusgaid a bh' againn gu càil ach briogais ghoirid eadar sgìth is fuachd na gaoith. Nas fhaide sìos an trainnse, caraid a bha na reubaltach rudeigin angaidh a' leughadh a' Bhìobaill. Deoch fòs ged ghluaisidh e dhan trìd, glìm dorcha sgàil a' bhàis, aon olc no ùrachad a theachd orm, chan eagal leam 's cha chàs. Aig 3 uairean sa mhadainn, seo againn an òrdugh. Prepare to advance! Càil gun dèan, dè tha tuiteam mòr casan? Ò, chruidh, beannaich na tròcairean! Feuchaidh mi a' charaid a lorg! Tha e ceart gu leòr! Tha, thu fhèin! Tha, tha. Mo charaid reubaltach aig a' ghliostas, a' leantainn dhan òrdugh. Rapid fire! Nuair a bha e a' leughadh facal Dhè bho chionn ùine ghoirid, cha robh e beò fad. Thoir am Bìoball seo dha mo mhàthair. Seo fòs ged ghluaisidh aig an trìd, glìm dorcha sgàil a' bhàis, aon olc no ùrachad a theachd orm, chan eagal leam 's cha chàs. Tha mi taingeil gun do leugh thu siud. Tha mi taingeil gun do leugh thu siud. Agus mise, tha tòrr a bhith taingeil air a shon. Ràinig mi an t-ospadal orm. Thuirt an dotair nach seasainn a dh'oidhche. Chuir mi bhuam nach bàsaichinn an sin nam b' urra dhomh idir. Cha b' urra dhomh gluasad sam bith a dhèanamh, fiù 's mo cheann. Chuir iad tro operation mi, agus thug iad peilear à cnàmh an droma. Tha an dotair a' smaoineachadh gum faigh mi mo choiseachd air ais. Mar sin, chan eil adhbhar a bhith gearan. Leis gach urram, Ruairidh Moireasdan. Nach tig thu dhan leabaidh, Uilleam? Tig fhathast. A heavy summons lies like lead upon me. I cannot sleep. This night's work has to be done. Ò, thèid le Shakespeare. Nach toir e fois dhan duine bochd. Dè tha cùisean mar? Cha dèan. Tha cus eile gam thoirt air falbh fhad 's a tha solas an latha ann. Feumaidh mi seo a chrìochnachadh. Tha na balaich a' sgrìobhadh thugam bho bhlàr chogaidh. Cha bheag sin agus freagairt a chur thuca a tha còrdadh le dachaigh. Uill, nach eil gu leòr ri dhèanamh san sgoil? Thug thu leth air a' ghoirid thogail. Ma thogadh. Nas fheàrr na leig m' athair roimhe, a' bruthadh bara tro na chrùban is gràpagan a' lann. An tòiseach aig Thomas fhèin deasan. An fhaod thu a leughadh na litrichean sin? Chan eil thu fada ceàrr. Tha na cunntasan aca cho sàraichte, aoibhte. Litrichean às na trainnseachan anns an Fhraing, à soithichean an Navy, às na Dardanelles, far an deach cuid de na balaich a bha mi a' teagasg. An saoghal sin uile a' cur na gairm nam cheann. Dearbhadh cho beag eòlais a th' agam air a' bheatha chumhang chaoin a th' agam an seo ann an Steòrnabhagh. Carson a dh'fhosgail mise mo bheul mu dheidhinn buannachdan cogaidh? Chan eil thu a' cur teagamh anns nach tuirt thu. Ah, chan eil. Carson a-rèist a tha thu gad chur fhèin truagh leis? Cha tuirt thu dad nach tuirt a h-uile ministear is tidsear anns a' bhaile-sa a' piobrachadh nam balach gu cogadh. A h-uile duine ach MacRath. Cha tuirt esan bìog mu chogadh. Chùm e air a labhairt mu Pythagoras is trigonometry. Dè an còrr a dhèanadh tu? Sin an obair aige. 'S e an obair agamsa a b' fheàrr leis. Cha b' urrainn dhut a bhith cho trom ort fhèin. Cha b' urrainn dhut a bhith air barrachd a dhèanamh airson spèis muinntir a' bhaile seo a chosnadh. Ma tha an Thomas Jefferson. Thuirt iad sin mu dheidhinn-sa. Dh'fhaodadh fios a bhith agam. Briathran dhaoine eile. Mar as sine a tha thu a' fàs, as motha tha mi a' creidsinn nach eil càil air fhàgail nad cheann ach briathran càil. Ann an Sasainn a bhith smaoineachadh. 'S ann a' smaoineachadh a bha do chus. Cha mhòr nach saoil mi gu bheil thu fhèin air falbh dhan chogadh. Thall anns na Dardanelles leis na sgoilearan geal agad. Cha ghabh e leasachadh gus am bi seo seachad an uair sin tillidh mi. Ach an-dràsta, tha obair ri chrìochnachadh, litrichean ri sgrìobhadh. The duty that lies nearest thee, thou knowest to be a duty. Oidhche mhath. Thig mi leat ma gheibh sgeul ort tìr. Oidhche mhath, a Mhàiri. Is e do bheagan feuchainn. Thomas Carlyle, 's e. Bha fighe ann nuair a dh'fhàg sinn Lemnos. Cuimhne agaibh air an ainm sin, a Mhaighstir Gibson? Lemnos. Lemnos. Air an do rèig na fir na boireannaich aca. Cha robh mòran sgeul air boireannaich nuair a ràinig sinne Lemnos. Dad ach iasgairean agus saighdearan. Fhuair sinn searmon mu dheidhinn, a Ghiblein. Fàilte mhòr gu bhith romhad. Tòrr gunnaichean aig na Turcaich ann. Artillery. Seann ghunnaichean. Cha bhi iad glè chinnteach nach bi iad gann. Tha duine sam bith a' dìon an dùthaich fhèin. Mar sinne a' dìon àite a bha coltach ris. Beul Chaladh Steòrnabhaigh. Toil leam, Àrnais. Ò, chuala e. Cha mhòr nach robh mi a' faicinn Provost Anderson agus am Bàillidh MacIllEathain nan seasamh an siud gam phiobrachadh is smèideadh le itean geala. Siubhal a' fosgladh ar n-inntinn. Nach e sin a thuirt thu, a Mhaighstir Gibson? Agus sheòl sinn 103 de sheann sgoilearan Sgoil a' Chnuic ann. Air ar slighe thairis a Mhuir Aegean. Gu àiteachan a tha ainmeil agus gràdhaichte tro sgeulachdan nan Greugach. And if some god should strike me out of the wine dark sea, I will endure. Nì sin a' chùis, Gibson. Cha b' e na wine dark sea aig Homer. Às dèidh cèiltean agus frasan trom, bha a' mhadainn ceòthach, a' cheò a' laighe air a' bhùrn. Bha plana ann gun sgaoileadh na freachdan againn a-mach. Bha na Frangaich a' dol air tìr aig Cùm Cèill, dìreach beagan mhìltean far an robh ballaichean Iodach Troy, gus an cuireadh iad na gunnaichean an sin an-dràsta a dhèanamh a' chùis na bu shàbhailte dhuinne a bha a' dol air tìr aig Cape Helles. Agus an uair sin, thàinig an rosy-fingered dawn air an robh Homer a' dèanamh iomradh. Fhuair sinn dìon, fhuair sinn dìon bho bhalach na Lancashire Fusiliers air W Beach faisg oirnn. Cha robh iadsan fhèin cho fortanach. Chaidh na freachdan Turcaich tromhpa mar speal tro chorc. 600 air an reubadh le seilchean agus peilearan air an tràigh. Chunnaic sinn na h-athair. Cha b' urrainn dhuinn dad a dhèanamh dhaibh. Dìreach tarraing na gunnaichean an-àirde. Gad slaodadh suas a' bhruich. Ged a fhuair sinn an artillery tèarainte, cha b' urrainn dhuinn losgadh air an àite. Bha na daoine acasan am measg na feadhainn againne. Do dhìot an sgaradh! Do dhìot, dèan a-mach tarraing tro nàimhid! Air taobh thall Cape Helles, air V Beach! Bùfalar de dh'oifigear a fhuair fhoghlam tro leabhraichean agus Greugais. A' cleachdadh sia bhàta guail mar Trojan horse. 2,000 saighdear air a' bhruach innte. Leig na Turcaich iad le an gunnaichean. Sreath às dèidh sreath, duine às dèidh duine. Beò agus marbh an làimh ri chèile. Tha na pàipearan dorcha dearg air muir agus tìr. Abair thusa wine dark sea. Equone credite Teucri. Seo, Gibson. Do not believe in the horse, Trojans. Seo air Cape Helles, gillean nach robh ach 18, 19. Gillean à Sgoil MhicNeacail, gun ghunnaichean gu leòr aca. No dad an losgadh sinn annta. Bha fear ga dhèanamh duilich targaide rinn. Cuid dha na gunnaichean gu dian 's mi. Ag obair gun fhasgadh, fosgailte dhan an aimhreas. Na mairbh gun tiodhlacadh, a' laighe, casan briste, mionnaich riaghailt is cinn nan sgàid, an t-seasamh glan mhaith. Mar rudeigin eadar dòchasach agus droch, bha cuideigin air tionndadh air sgàth. Agus na cuileagan, cuileagan mòra uaine, tighinn a-nuas mar tè de bhlàthan Shèamais, a' sgaoileadh spùt is bàs nan sgiathan. Feadhainn a bha gan tiodhlacadh, cur a-mach brùchdan an cridhe, raiceann na bochdachain ag iarraidh na mìltean às an fheadhainn orra. Tha fhios agam, leugh mi mu dheidhinn. Ach, leugh, ach cha robh sibh ann, an robh? Mach gu h-àirneal air a' ghrianach, na dhùn dubh sgoile, mar cocoon, currac dorcha, gus nach fhaic sibh an ùine. Agus an uair sin, a' gheamhradh, tàirneanaich eagalach, uisge, clach-mheallain agus sneachd. Feadhainn a' bàthadh anns na tuiltean, an reothadh tighinn gun spioragaidh, air an reothadh gu bàs. Tarraing air ais, truagh, eachdraidh, a' fàgail air a cùl 1800 cù. Balla ùr air a thogail airson tròin. Fear nach b' urrainn do Helen fhèin a leigeil. Tulaich nam marbh. Fortis, Fortunas, Adhibat. Agus dè nì sibh nuair a thèid sibh staid an Fhrangaich, staid na h-eaglais agus am Balla Deas? Dè chanas sibh riutha? Tha sibh a' faiceall. 'S fhada bhon uair sin, ciamar a tha sibh? Ciamar a tha ur mac? A bheil Dùghall a' dèanamh gu math? Gu dearbh fhèin, chan eil, a Mhaighstir Gibson. Chan eil Dougie gu math idir. Is nach toil leam gun robh e air faighinn thairis air cùisean, an dèidh a bhith air a leaghadh anns na Dardanelles. Cha chuala sibh mar a thachair? Dè thachair? Thuit e marbh air rathad Maryhill, ann an Glaschu. Tha Màiri, mo bhean, den bheachd gur e an t-annsa bu choireach ris. Cha robh i ga ghiùlan fhèin gu stuama. Tha coltas gun robh pìos luaithe ri taobh nan duagan. Cat an leòmhann a chaidh air o chionn bhliadhnaichean. Sin uabhasach. Tha mi duilich sin a chluinntinn. Tha mo bhean a' smaoineachadh gun tàinig am bàs agus esan air an t-slighe gu dannsa. A bheil olc ann a bhith a' dannsa? Tha cuid de dhaoine ag ràdh gu bheil e a' coimhead daoine eile a' dannsa a' bruidhinn ris a' chrìoch. An e fear de na feallsanaichean Greugach air a bheil sibh an-còmhnaidh a-mach a thuirt sin? Chan eil càil a ghabhas atharrachadh mu thaobh Dougie. Mar a thuirt sa chruth. A bheil cuimhne agaibh mar a bha sibh ag ràdh ri na balaich gun tigeadh sìth is saidhbhreas an dèidh an t-sabaid? Cha mhòr a bhiodh an fhoighidneachd agaibh. Chan eil sgeul air sìth is saidhbhreas, dìreach tuilleadh chogaidhean agus tuairisgeul chogaidhean. Cha b' e fàidh math a bh' annam idir. Cha robh dùil agam ri saoghal mar seo. None were left to weep their loss, and wept the souls of matrons, of brides, young men and ancients. All vanished to the blind wilderness of wind. Ò, a Sheonaid! Dè th' ann, a Sheonaid? 'S dè th' ann gu dearbh? Dè tha ceàrr, a Sheonaid? Chan eil càil ceàrr. Tha mi a' ciallachadh gu bheil. Chan eil. Trobhad an seo. chionn air mo linn, nuair a thuirt iad mu chogadh, "Hell to ships, hell to men, hell to cities." Na grèim? Seadh, na faclan aig Aeschylus. Bhàsaich a bràthair dìreach beagan às ar buaidhe. Bha e a' cur a làmhan an àirde airson esan a dhìon bho na peilearan 's na sealairean. 'S a' gabhail gu leòr, a' sgreuchail agus ag èigheach. Ach chan eil cothrom aige air. Chan eil. Tha iomain sin, 's an dèidh na fir daoine coltach ris-san a dhol a shabaid. Mar gun robh iad a' falbh air splaoid airson an t-saoghail fhaicinn. Tha cothrom acasan air. Why do I remain unyielding? Why do I linger here? Why do you preserve me, wrinkled old age? Why prolong an old man's life? Cruel gods, unless it is for me to see more funerals, more deaths. Deagh cheist agaibhse. Ach chan e sinn an aon tè a dh'fheumas tu a fhreagairt, an e? Bha càil an t-sìth 's an t-saibhreas a bha air a ghealltainn dhuinn an dèidh an cogaidh. Abair gun do rinn sibh siubhal chun a' chroch sibh ur gùn maighstir-sgoile air an tarrac, a Mhaighstir Gibson. Dhan Eadailt, faicinn na tha Mussolini ris. Mussolini ha sempre ragione. Eadar-theangaich, a Ghibson. Carson? 'S iomadh òrdugh as gòraiche a fhuair na balaich a bhàsaich. Mussolini ha sempre ragione. Tha Mussolini an-còmhnaidh ceart. Tha sibh air a bhith anns an Ruis. Aig daoine communism. The tradition of all dead generations weighs like a nightmare on the minds of the living. 'S cò thuirt sin? Na gabh gu dona chluinn an gàrradh a tha ann an-diugh, air a ghearradh os do chionn mar ròs mire. Seo fear nas fhasa dhut. The proletarians have nothing to lose but their chains. Karl Marx. Sgoinneil! Sgoinneil! Nas fheàrr 's nas fheàrr, a Mhaighstir Gibson. Tha beagan dòchais ann an-dràsta. Agus chuala mi gun do rinn thu mar a cheisg anns an robh, 's gun deach thu sìos fo bhunaig a chèilidh air an rìgh 's a bhanrigh. Air do ghlùinean air ur beulaibh. Dè? Air do ghlùinean. Nì a' ghlùin a' chùis. Tha mi gad ainmeachadh Sir William John Gibson, Knight Commander of the British Empire. Faodaidh tu seasamh. Urram beag snog. Meal do naidheachd. Tha fhios gum bi tuilleadh gu tighinn. Agus a bheil sgeul air sìth a bha gu bhith againn? Dè mu dheidhinn sgaraidhean clas? Agus dè nì thu nuair a thig MacCrachair an doras ag iarraidh ort clàr ùr fhoillseachadh san sgoil? An clàr. Le 78 ainmean de sheann sgoilearan, feadhainn a mharbh an cogadh. Dè chanas tu ris? Dad a bheachd? Tha mo làmhan-sa làn taois. Gu lean. Chan eil nach fhaicinn san àm seo dhen latha, agus nach tàinig a chèilidh. Uill. Chan eil nach fhaca sinn. Tha an obair cho iarrtach. Uill, tha fios nach leig mi leas sin innse dhuibhse. Cha leig. Ach tha sin a bha thu ag iarraidh, a Mhaighstir MacRath. Leth-bhliadhna a bha thu a' feitheamh ri math teann a' gabhail. Bha mi a' smaoineachadh sin. Tha e nas dorra do dhuine a bhuineas dhan àite. Sin as fhaisge na daoine na gheibh mi blasta. Ciamar a tha e fhèin sna bhaile an-diugh? Bu chòir dha a bhith sona gun bhuail an obrach air. Tha e a' dol air an uile mòine. Mòran shaoileadh tu nach tuigeadh tu a' ghrìoch idir. Tha e na shaoghal dha fhèin. Chan urrainn dha sgur a smaoineachadh air na balaich a chaidh thall. Cho fada às 's a bha e a-riamh, ma-thà. Cha mhòr nach. Agus bhithinn draghail ma gheibhinn sin mu na h-àite. Dh'fhaodadh an aon rud tachairt dhut ma thig an cogadh ùr air a bheil iad a' bruidhinn. Chan e trusgadh na h-obrach a-mhàin a th' ann a chuideachd. Am b' urrainn dhomh fhaicinn, ma-thà? Och, chan urrainn. Bidh e air dhòigh fhaicinn. Droch sheans, Mrs Gibson, droch sheans. Uile! Sibh a' crath. Ach tha an uair sin, sibh gu math. An ìre mhath, sibh fhèin? Sin e, gu. An rud air an do bhruidhinn sinn an-uiridh, an rud a dh'iarr mi oirbh a dhèanamh. Am blàr-ainm fhoillseachadh. Ach thuirt mi riut cuideigin eile fhaighinn, cuideigin urramach air choreigin. Tha iad ag iarraidh gum foillsich sibhse an clàr. Bhiodh iad a' smaoineachadh gun d' fhuair sibh urram. 'S e urram a th' ann. Rinn cuid gu rèidh. Ceart ma-thà. Ach gur e urram a th' ann. Tha Sgoil mar phearsa. Tha caractar aig Sgoil dòigh nàdair sònraichte. Tha seo a' fàs agus a h-uile ginealach a thig tro na clasaichean a' cur ris. Chan ann a-mhàin fhad 's a tha iad anns an sgoil, ach an dòigh anns an giùlan iad iad fhèin nuair a dh'fhàgas iad. Tha sinn air cruinneachadh an seo an-diugh, agus cuimhneachadh air èigheachdan uasal agus fial a chuir air cliù mar sgoil. 128. 128 de sheann sgoilearan a leig sìos am beatha anns a' Chogadh Mhòr. Tha suaicheantas na sgoile againne ag ràdh, sequamur, leanaidh sinn. Agus bidh cliù Àrd-sgoil MhicNeacail nas àirde air sgàth sin. Tron seirbheis aig muir agus aig tìr, chaidh na daoine a sgapadh fad agus farsaing. Chaidh cuid dìreach bhon sgoil gu bèicear Dhonnchaidh. Cha robh sabaid ann an àite sam bith far an robh na balaich Leòdhasach an sàs. An dust na laighe ann an talamh coileach, bhon mhuir ann an cuantan thall 's a-bhos. Bha iad a' sireadh dà thoradh chun a' mhaith nuair a thigeadh an sìth. An toiseach, gun cuireadh an cogadh seo crìoch air cogadh a chaoidh tuilleadh. Agus nach fhaiceamaid a chaoidh tuilleadh arm nan dùthchannan aghaidh ri aghaidh ann an naimhdeas. A-rithist, air an raon cogaidh, bha càirdeas eadar saighdearan gun ghuth air uaislachd air neo àrd. Tha dòchas againn uile gum maireadh an co-chomann agus an dàimh a bha eatarra. An Roinn Eòrpa fhathast na champa armaichte. Agus chan eil mòran sgeul air spiorad co-chomainn no co-obrachadh. ann an clasaichean anns an dùthaich seo fhèin. Gàidhlig an ceann ginealach, an ginealach agamsa. Urram beag snog, meal do naidheachd. Dè an gnothach a th' againn anns na h-àiteachan sin? Tha e dìreach a' feuchainn ri e fhèin a thogail. Cha bu chòir dhut a bhith cho trom ort fhèin. Tha mi an dòchas gu bheil sibh ceart, le mo uile chridhe. Chaidh ur ceannach air prìs leis gach beatha a chaidh ìobradh air ur son. Mar a thuirt Sophocles, bidh mi an dòchas gun canar, "The end will excuse any evil we have done." Agus an cuimhnich sinn air an 148 de sheann sgoilearan Àrd-sgoil MhicNeacail a leig sìos am beatha anns a' Chogadh Mhòr. Tha mi a' foillseachadh a' chlàr-ainm seo air a dhèanamh de uamha nach teirig, mar shamhla air na cuimhneachain maireannach a bhios